Pamiarsa, ring sajeroning nureksain atlet pelapis satu utawi pelapis dua kontingen Kabupaten Buleleng ring Pekan Olahraga Provinsi Porprov warsa 2025, wenten 700-an diri atlet potensial miwah binaan saking 49 cabang olahraga sane kaguyub ring KONI Buleleng nglaksanayang tes fisik. Nang Dalem ngawit tanggal 10 kantos 12 November warsa 2023. Pamargi pinaka prakanti pantaraning KONI Buleleng sareng Fakultas Olahraga dan Kesehatan, FEOK, Undiksha. Ketua Umum KONI Buleleng, I Ketut Wiratmaja maosang samian atlet sane nglaksanayang tes fisik pacang katureksain kecepatan miwah daya tahan tubuhipun. Raris asil tes fisik kapertama pacang kaicen majeng soang-soang pelatih ring Pemkab, mangdane ipun uning kawentenan atletipun. Dan pembina, kemudian pelatih di masing-masing Pemkab, kita akan berikan datanya seperti apa gambaran kondisi fisik atlet mereka, kemudian bagaimana kecepatannya, kemudian daya tahan tubuhnya seperti apa, reaksinya seperti apa, sehingga para atlet bisa mengambil kebijakan apa yang dilakukan, sehingga ke depan atlet-atlet Kabupaten Buleleng bisa berbicara banyak dalam setiap event, bukan hanya tingkat regional, nasional, bahkan internasional. Hasil tes fisik puniki taler kadadosang parameter pelatih ring soang-soang Pemkab ring sajeroning ngembasang kebijakan antuk ngicenin pembinaan, mangdane sida nyokong atletipun berprestasi ring samian event regional, nasional, tur maning internasional. Wiratmaja taler maosang, tes fisik sakadi inucap pacang kamargiang malih ring bulan Juli warsane jagi rauh, pinaka pembentukan tim definitif Porprov warsa 2025. KONI Buleleng mungkah pamargi antuk nincapang pangupaya manggih prestasi kontingen Buleleng, silih tunggilnyane nglanturang galah masa training center sane sadurungnyane 3 bulan dados 5 bulan. Yasir Yuli, Bali TV.